Selâm aleyküm, bugün aprelniñ 26-sı, cuma aqşamı künü. Bu UATV, biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Kiyevde Çernobıl atom elektrik stantsiyasında olğan qaza aqibetlerini yoq etkenlerniñ hatırası añıldı. Çernobıl qaramanlarına memorial obası yanında dua oquldı, çeçekler qoyuldı. Er yıl mında qaramanlarnıñ işdeşleri, dost ve tuvğanları kele. Kiyev vaqtı boyunca saat birni 24 daqqa keçkende 32 kere çañ çalındı ve dünyanı radiatsiyadan qorumaq içün canını feda etkenlerniñ hatırası añıldı. Владимира, Николая Александра, Владимира Александра, Анатолия Леонида, Екатерины, Константина Виктора, Валерия Анатолия Александра, Владимира Юрия Владимира. Bu leytenant Pravik, bu leytenant Kibinok, bu balalar yanğın söndüriciler, Vaşçuk. Mına bu bizim balalarımız. Sıtnikov Tolâ dörtünci rotanıñ olğan ekinci nevbet müendisiniñ degil, birinci nevbet baş müendisiniñ muavini edi ve men onı defn etmege mecbur qaldım. Üylede bildim, bala arabaçığı ile keze edim. Maña ise, Qaza oldı, ne yüresiñ, deyler. Men arabaçıqnı alıp evge çaptım. Başta bir avtobusqa minecek edik, soñra aqayımnıñ ağası maşinanen kelip, bizni mında, Kiyevge alıp ketti. İşğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri qırımtatarlarnıñ evlerinde kütleviy tintüvlerni keçire. Feysbukta Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov bildirgeni kibi, saba erte Qarasuvbazarda FSB hadimleri qırımtatar iş adamları ve metsenatları ağa-qardaş Velilâyevlerniñ evlerine sürip kirdi. Aynı vaqıtta tintüvler Qırımnıñ diger regionlarında da keçirildi. Velilâyevler qorantasına ait olğan Güzel tükânlar ağınıñ ve Qırım Opt şirketiniñ binalarında Qırım birdemligi areketiniñ faalleri aytqanı kibi, tintüvden soñ qaldırılğan protokolğa köre, tedbirler açılğan cinayet işi çerçivesinde keçirile. Ukraina Tışqı işler nazirliginde işğal etilgen Qırımda keçirilgen qanunsız tintüvler takbih etile ve bu areketler qırımtatarlarnıñ diskriminatsiyası olaraq adlandırıla. Rusiye mahsus hızmetleriniñ mayıs bayramlarında tariklerni meydanğa ketirmek ıntıluvlarına Ukraina telükesizlik hızmetiniñ hadimleri soñ berdi. Kiyevniñ eki ve Odesa vilâyetiniñ üç sakini VKontakte ve Odnoklassniki içtimaiy ağlarında antiukrain gruppalarında tariklerniñ yerine ketirilmesi içün icra eticilerni qıdıra edi. Bunıñ ile kütleviy narazılıq tedbirlerini teşkil etmek çığaruvlarını aşkâr ete ediler. Bunı cinayetçiler Rusiye idarecileriniñ vazifesine köre yapa edi. İran özek silâsına iç bir vaqıt saip çıqmaz. Bunı Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron ABD Kongressinde çıqışta bulunıp bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, Paris ve Vaşington İrannıñ özek programması boyunca yañı añlaşma üzerinde çalışmalı. Vesiqa 2025 senesine qadar Tegerannıñ er angi özek faalligini toqtatmaq ve bu saada yapıla bilecek işlerge devamlı yasaqnı kirsetmek kerek. Em de ballistik raketalarnıñ yapılması boyunca İran programmasına soñ bermeli. As for Iran, İranğa kelsek, maqsadımız muayyen ve añlayışlıdır, İran iç bir vaqıt özek silâsınıñ bir de bir çeşitine saip olamaz, ne bugün, ne beş yıldan soñ, ne on yıldan, iç bir vaqıt. Amma böyle bir yanaşuv bizni Yaqın Şarqta cenkke ketirmek kerektir. Biz, halqlarnıñ, şu cümleden büyük medeniyetni temsil etken İran halqınıñ da suverenitetini ürmet etmek ve turğunlıqnı teminlemek kerekmiz. Bugün Donbassta Rusiye işğalci gruppalaşmaları Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine altı kere ateş açtı, şu cümleden Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâdan. ATO ştabınıñ spikeri Oleg Suşinskiy bildirgeni kibi, atışlar neticesinde Ukraina arbiy hızmetçileri zarar körmedi. Donetsk yöñelişinde çeşit tadil granata toplarından ve hafif silâdan Avdiyivka qorucılarına defalarca ateş açıldı. Granata topları, büyük kalibrli pulemötlar ve hafif silânı duşman Kamyanka imayecilerine qarşı qullandı. Lugansk tarafında yasaqlanğan 120 millimetr mina toplarından Zaytsevo qasabasında yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açılğan edi. Daşnaktsutün, ermen fırqası ükümran Cumhuriyet firqası ile ittifaqından çıqtı ve nevbetten tış parlament saylavlarınıñ keçirilmesine qol tutqanı aqqında bildirdi. Aynı vaqıtta Ermenistanda baş nazir Serj. Sargsânnıñ istifağa ariza bergenine baqmadan, narazılıqlar devam ete. Keçenleri muhalifet yetekçisi Nikol Paşinyan vatandaşlarnı ükümran fırqağa akimiyetni saqlamaq imkânını bermemek ve narazılıqlarğa devam etmege çağırğan edi. Baş nazir vazifesini icra etken Karen Karaletyan muhalifetni akimiyet temsilcilerini zorlaştırılmamaq ve müddetten evel parlament saylavlarını muzakere etmege çağırdı. Bugün siyasiy kün tertibine iç bir sıñırlav qoymaymız. Evel de bunı yapmay edik. Şunıñ içün siyasiy firqalar Anayasa ve qanunımız çerçivesinde bunı muzakere etmek kerektir, dep belleymiz. Bu qarar olduqça mantıqlıdır. Bizge müddetten evel saylavlarnı keçirmege kerek olğanını tüşünseler, azırlıq içün yeterli vaqıt grafigi belgilense ve er kes musaviy şaraitte olsa, o vaqıt oña köre ilerleycemiz. Ermenistanda narazılıqlar aprelniñ on üçünde başlandı. Narazılar sabıq prezident Serj Sargsânnıñ memleketniñ baş naziri vazifesine tayinlenmesine qarşı çıqqan edi. Prezident vazifesini o, 2008, 18 seneleri eda ete edi. Prezidentligi vaqtında ükümet rolüni bayağı arttırğan tüzetüvlerni Anayasağa kirsetken edi. Muhalifet Sargsânnı semeresiz idare ve memlekette iqtisadiy vaziyetniñ fenalaşmasında qabaatlay edi. Aprelniñ on yedisinde Sargsyan baş nazir vazifesine saylanıldı, yigirmi üçünde ise narazılıqlar sebebinden istifağa arizasını bergen edi. Ermenistan ükümeti yolbaşçısınıñ vazifesini baş nazirniñ birinci muavini Karen Karapetyan icra ete. Yañı baş nazirni parlament afta devamında tayinlemek kerek. Vilha ukrain raketa kompleksi soñki sınavlarından keçti. Herson vilâyetinde yerleşken poligonda Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da buluna edi, dep bildire devlet başınıñ matbuat hızmeti. Prezident qayd etkeni kibi, yañı raketa kompleksi sovet analoglarından on qat doğrudır. Raketa kompleksiniñ işlenüvi in 2016 senesi başlanğan edi. Kompleks 300 kalibrli Smerç top atışınıñ reaktiv sisteması esasında yapıldı. Vilha endi bu sene serialı istisalğa çıqarılacaq. Finalnıy vıprobovaniya raketı. Bu sınavlar Bir tek ukrain ordusınıñ niayet doğru silânı alacağı, Ukraina Silâlı quvetleriniñ effektivligi arttırılacağı içün müim degil ki, olar Vilha raketasınıñ bütünley ukrain qısımlarından cıyılğanı içün müimdir. Bizge kimse bu, yüksek doğrulığı olğan, silânı meydanğa ketirmege keder etmez. Raketanıñ endi 2018 senesi seriya istisalına çıqaracağını vazife olaraq belgiledim. Ögümizde yañı vazifelerni qoyamız. Aynı sırada uzaqlığı ve arbiy qısımnıñ kütlesi daa da büyük olacaq qanatlı raketanıñ sistemaları işlep çıqarılacaq. Bu soñki haberimiz edi. Hatırlatam, daa çoq haberlerni bizim Facebook ve YouTube'daki saifelerimizde seyir ete bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge mıqayt oluñız. Körüşkence!